Hello, mommy call. Agui call. Eh, a guan yi. Mẹ nọ ra odẹ ovbi Ghana man ni na te call, de ni de. Wa vbe ọmwa na khuo kuo Ghana, Ghana, Ghana yi. Ọ de nọ ghi sọti ni kpie Ẹdo na. Ah, Ghana ọkpa kẹkan wa call. Wa nọ, wa rhie ikhu isẹn, wa call fi wẹ e. Wa vbe a respect egbe uwa mama. Na, la wo we fi call wẹ. What kind of nonsense be this one na? Ah, Ghana ọkpa kẹkan wa call. Wa get it, wa call. Oh, what are you people saying now? Which kind nonsense be this one? Unu do we Ghana, no pani je, no pani. Why ya get kia when why ya we pepper soup? Why wanna we salty? You got why do you bring it here down? For what now? Oh, you why do a live video give you Ghana? Oh, the Ghana. E members, they say they want Ghana man. They prefer Ghana man than Nigeria men. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video of today na about one video wey Mommy Iyore do about her hookup. You know say Mommy Iyore dey do hookup. So one Ghana man come call him say, ah, he need the woman wey call for Austria. So many women now come begin dey call say they need the Ghana man, they need the Ghana man. So Mommy Iyore come dey vex say why they go dey talk say they need the Ghana man. You understand? Say normally, yeah, wetin come happen to our Nigeria men? Say why e come be say all of them now just dey say Ghana man, Ghana man? Which kind nonsense be that one? So she come dey vex. So now I come dey, like, dey wonder why I wan talk about this video be say, Mommy Iyore no too blame them, na because of the way some of our Nigeria men take dey behave. Maybe Nigeria men don do shege for their eye. Na him still cause am wey dem dey say no, say dem need Ghana man. No be their fault o. Some Nigerian men, wetin dem don do our women, go come even make dem tire say no, dem wan follow Ghana man. So no be their fault, Mommy Iyore, you understand? So na wetin I just got to talk for the video, but I go put the video, make una listen to the video, make una see wetin come happen for the video. Hello, mommy call. Agui call. Eh, a guan yi. Mẹ nọ ra odẹ ovbi Ghana man ni na te call, de ni de. Wa vbe ọmwa na khuo kuo Ghana, Ghana, Ghana yi. Ọ de nọ ghi sọti ni kpie Ẹdo na. Ah, Ghana ọkpa kẹkan wa call. Wa nọ, wa rhie ikhu isẹn, wa call fi wẹ e. Wa vbe a respect egbe uwa mama. Na, la wo we fi call wẹ. What kind of nonsense be this one now? Ah, Ghana ọkpa kẹkan wa call. Why get it, wa call. Oh, what are you people saying now? Which kind nonsense be this one? Unu do we Ghana, no pani je, no pani. Why ya get kia when why we pepper soup? Why wanna we salty? You got why do you bring it here down? For what now? Oh, you why do a live video give you Ghana? Oh, the Ghana ọkpa wa call, why ya wa call? No, red do call, no, red no pa call, no, red no pa call. For what? Na which kind disrespect be this one? Why don't they even respect you? I can't unu do we Ghana, unu do we Ghana. Why ya fear? What do why ya watching ya with pepper soup? Oh, five, five. Wa sẹ mi a, wa mu vbe ẹghẹ na. Which kind less than be this one now? Ikpe do vbe la ni, wa ma vbe gu wa. Do, kiri Ghana, kiri do, de na ma sa yi. Ala gele wa na ta. Ma wu wa do no e Ghana yi. Ki ikpe do, ki ikpe Ghana, de na ma sa. Ah, which kind nonsense be this one now? Ah, what Ghana? Which kind? I been in fear you waru. What rubbish? Ghana na ri ikpe do la, da ri Ghana la dia ba. Ah, gbe ya wa guọ vbe te mwẹ. Wa gualọ ne ọ miẹn miẹn uwa ẹre. Ikpe do vbe miẹn miẹn ọmwa ẹre. U na mu uyinmwẹ. Iran wa guọ mwẹ te mwẹ, iran wa do je, emwi ne wa vbe ya ru, emwi ne ya hẹ help uwa. Wa vbe do ya khian emwi ọvbehe. Erha ivbi Ghana women, erha iran gualọ ikpia do khian. At least, ọnii eva vbe tie yo, it's okay. Ẹn, wa wa tie, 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 wa gualọ ovbi Ghana. Ovbi Ghana ọkpa kẹkan. Ikpia do ne ọ rhie number ye otọ, they are more than 50. Ne ọ wia de sẹ ke gbẹnnẹ number. Wa, evba uwa vu wa o. For what na? Ne u da na gele wa ru wan si nua. Hello. Ah. Hello. Mama, lo side wẹ. Oye, avbe iran na wa jo uwa mu mwẹ. O side wẹ. O side wẹ, ma, Ijore, la owo, ẹ gie owo mu wẹ. Iran ma ni bun, iye ti ta wẹ iran ma rẹn ne egbe. Ẹmwata ne ọ rrọọ ni khin. A i miẹn rre, na ovbi ẹvbo ọmwa na gba unu ọkpa, whether good or bad. A i miẹn rre ovbi ẹvbo. I ma wẹ e trust iran, e trust iran nọ. But ovbi Ghana ladian, ọ wẹ irẹn need woman ni nọ rre Austria, ọ ma ye sẹ a, na ru enẹ na wẹ rre egbe wa vbe do a call ya. Wẹ ma ghẹ ma. Iran ma, ọgbẹn na ta wẹ iran ma rẹn ne egbe, ẹmwata ne ọ rrọọ ni khin. Iran wẹ ovbi ẹvbo a rrie, ovbi ẹvbo da. A i te miẹn ọmwa na gba zunu ọkpa. Wẹ i sẹ ovbi ẹvbo wẹ a wa ya kọlọ ovbi Ghana, do nẹ vbe Ghana, do nẹ vbe Ghana. Ọ ya na miẹn wẹ ikpia do dẹdẹ ye exist. Ọ ma kẹkẹ. Ah. And a bad character mẹ ni vbe ẹvbo ima mobọ mwẹ, ẹ ni khin. Iran na rre company sẹ, iran na rre high post. Instead, iran ya employ ivbi ẹvbo iran, iran employ ivbi ẹvbo ọvbehe. Gbe ya wa wo mwẹ. Ebo yin vberriọ ni. Ebo yin vberriọ ni. Ovbi ẹvbo a, We no even like ourselves. Mama dey like egbe ima at all. But mama dey like egbe ima. Oje, ovbi Ghana, ovbi Ghana, ovbi Ghana. Ah, gbe wa wo mwẹ. Ovbi Ghana. Ivbi Ghana ma na gbe shege yi iran o, ne iran vbe mwẹ, iran vbe kie rre vbọ, ẹmwata ne ọ rrọọ ni. Because a mi bi ọghọ, da, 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 da. Ẹ ma understand iran, ẹmwata ne ọ rrọọ ni khin. Emwi ne I ho ni ta, e mama ni nọ call vbe from America, emwi hia ne ọ ta, u na wẹ gain a lot. Emwi ne okhuo ni ta, ẹmwata ẹre nọ. America ke call, ye France ke call, mama. Ivbi America, ivbi America, iran mwẹ time vbene. France. E woman ni, esu ọ ghi mẹ, okhuo ni wa ye. Osanobua nọ bless okhuo ni. Ọmwa ne ọ khọn ẹn, ọ rhie emwi hia ne okhuo ni ta, ne ọ ma khọn ẹn, ọ wa vbe hẹ wẹ, and ẹmwata. God is our witness, and God is my witness too. Ẹmwata ne ọ wa rrọọ ẹre ni khin. So, Ghana men, there is no special thing in them. Ẹmwata ne ọ rrọọ ni khin. I ma lele iran dẹ o. Ẹhẹn. But ọghe ne uwa sẹ ovbi ẹvbo wẹ, a wa ya iwu ni ivbi ẹvbo ọvbehe, mẹ ma understand ọnii. Ẹmwata ne ọ rrọọ wa tama wẹ ni. I ma understand ẹre. So, Mummy Iyore la o, ẹ mo ru la o. Ẹ o, mama, mẹ ma mo ru si. Vbene iran ya wẹ na, ọ wa do je ne ọ ja mwẹ, ah, it's too much na. Ẹ mo ru, ba ma miẹn egbe avbe emwa na, vbe uwu emwa ni bun, so ẹre nọ, mọ, ẹ mo ru la wo wo, because wẹ a wa gie ni, ọ ye emwa ni bun, even ọmwa na de study sef, ọ na bẹghe. Egbe wa wo mwẹ te mwẹ. Ah, ọ wa kẹ ni te wa kuọ ji iran ru. Ẹ ma na, ọ ye na mẹ wẹ less than vbe nọ ni mẹ na. A mẹ ne ovbi Ẹdo. Mẹ wa Ẹdo wa la, ne wa gbera do wẹ ovbi Ghana, ovbi Ghana. Wa wẹ wa dia. Nọkpa i mu owẹ, nọkpa mu obọ, nọkpa mu uhunmwu, wa le gun kuọ. Since orhu ọkpa wẹ iran vbe mu, it's okay. Hello? Hello, Mummy Iyore a talk. Mummy, mọ ka call ivan. Iran khama iran wẹ ivbi Ghana, iran ma rẹn iran. Iran wẹ eke ne imẹ ye na, imẹ rẹn iran. Mẹ a miẹn iran sẹ vbene a na ta wa, vbene iran ya ta vbe ẹghẹ ni wẹ, nene emwi iran ka gbe iran ke gbe emwi, imẹ lẹ ne iran. Iran si mẹ good morning sef, mẹ khuẹn niẹn. Because ẹbo iran ya khian, iran ya khian. Iran ma rẹn iran na ta wẹ iran ma, wẹ ne ọ do guan ba wẹ wẹ, e Ghana rhie irẹn, e Ghana rhie irẹn wọ na. Ọ vbe lọkọ miẹn the good one rọ. E ya rri tae. A good one rre, ọ rre Ẹdo, ọ rre Ghana, ọ rre dada ẹvbo, ẹ i ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo. Wẹ ne iran lele ivbi ẹvbo iran, ivbi ẹvbo ima ne ọ lele iran ni nian, ya ghi ye iran ku sẹ evba ni. Enọ na rre rrọọ, ọ hẹ gie ye Ghana. Ne enọ na biẹ ọmọ nẹ rrọọ, ọ hẹ gie rhie ma rrie Ghana. Iran ni rrọọ, ne iran mwẹ ọmọ, iran mwẹ okhuo owa, iran tama iran. Iye tae, wẹ ne iran ru ẹwaẹn, ne iran ru ẹwaẹn. Iran rẹn wẹ iran ma miẹn ivbi Ghana, una give me thumbs up. Iran miẹn ivbi Ghana fo, iran lẹ. Ẹhẹn. Ma wẹ ne iran lẹ ivbi Ghana o. Una give me thumbs up. Osa ẹtin wẹ. Come. Una give me thumbs up. Wa rhie thumbs up ye video na. Ah. A ma na wẹ vbe ya na, wa ma ghe ekhue nọ ni mẹ. Ah, ekhue nọ mẹ na. Orhunmwu ọkpa kẹkan, wa isẹn wa do vote yọ. Ọlọgbe na, sister. Ọlọgbe. Okhuo mẹ vbe khin. Ah. Ovbi Ghana na ladian, ọ na wẹ ne ọ rre Austria ghe irẹn need. Then wa na wẹ ne egbe ladian ba. Ikpia do vuọn otọ. Hello. Ivbi Yoruba rrọọ, Igbo rre la ni. Osa ẹtin wẹ, brother mwẹ. Come, mommy. Italy ke call rre. Wa tọ. Ẹki ovbi Ghana ne iran, ẹki ovbi Ghana ne iran so ye na. Wẹ nọ e problem ikhuo Ẹdo eso. Wẹ ghi ivbi Ghana, I ma te rẹn emwi ne iran ru owa. Iran gualọ eke ne iran escort igho vbe obọ iran, ẹ ọ si ẹe. U ma understand emwi na. Iran miẹn ẹghẹ ni obọ ivbi Ẹdo, ọ obọ ivbi Nigeria. 3, 3, 6. Iran ye ugbo rre emwa na, ye ne iran ye rre emwa na, ọ khian dabọ, wa rrie igho rre.